Coming up, Grace releases phone calls between Lorraine and one of her followers. Please listen keenly. Come out and she search her phone fi recording, fi bring mi down. But Lorraine, mi a go use this and kill yuh today. Mi a use this recording, yuh never know mi have it. Don't lor lor. How Gracie get it? Lor lor, how Gracie get the recording weh she a go play wid yuh, lor lor? How she get it? A go run it back. Fi the Facebook people dem who never hear, we a go run back the recording. Yeah, we a go run it back. Yuh too outta order. Yuh can't bring mi down. Have nobody in yuh heart and so. Nobody at all. Mi glad to know that. We are human being. Our mouth, teeth and tongue must meet. Yeah. Yuh seh mi do everything right. Yuh understand? Yeah. It too might be did something wrong. We don't know. Yuh never see a wrong until somebody finds it out, yuh know. That's true. That's so true. That's so true. Most time yuh never see it until somebody seh, "Yeah, man, Lorraine, yuh shouldn't use that word deh." That's so true. That's so true. And mi glad fi know yuh calling and a beg peace, and so yuh peace yuh want and a love and a love. And mi glad fi know that, 'cause a while now mi hear that. I know mi glad fi. Okay, when 31st, yuh see mi go pon mi platform and big up Bully. I don't care what people want to say. Yuh understand? Yeah. In our team, things do happen, and yuh fling out that through the curtain and go along and live again. What we go do? That's true. It's a human being, yuh know. That's true. That's so true. You and your husband war, me and my husband war, and we are one. Much less we weh deh pon the net, we don't know one another. One another, yeah, that's so true. That's so true. It a come like a Labourite and PNP. That's so true. That's so true. When the election done run, yuh know, yuh see Portia and Andrew gone drink, yuh know. It's true. It's true. That's true. And a hug and a shake and a shake and a sign off. Who fi go inna the house now, dem a sign off and whatsoever. 'Cause dem haffi go back at one. Yeah. Somewhere, somehow. And yuh touch a point a while ago when yuh seh, a just Jamaican alone yuh see a war. Yeah. And it's true. A time we fi done wid it, fi true. We need fi done wid it. We need fi next year, charity fi mi gone through the door. Mi done. Don't even bother discuss that. Don't even discuss nothing about no charity. I go have some discussion about something else. Leave it alone. Yeah, leave it alone. Leave it alone. Yeah. Yeah, and anything we do, and anybody, yeah, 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 yeah. Come one here. Calling the man.